Sangai Storyna tabiriba pumnamakpu taram nokjari hauzik mayamda anauba wari macha ama kudol tamjari wari macha sigi mamingna macha semlubagi mahai hairiba wari macha asini taminarasi machabu phaningdaba mithoi mihen oihaningdaba mama mapa leiramloi nong hek nganbadagi tumba chaba khangdana machatabu mi oirabadi khanjaba machagi laik laisu tambada mateng pangba mama mapa kaya ama leiri laingaki loisangda thabak tauba macha semnaba honabada office matam chana kaba ngamdaba mioi kaya amasu leiramgani macha laik tamba tuition thindok thinjin taubada office matam chana chatlibra natraga chattabra khangde adubu thagi tolopti soide phakreda aikoigi lengakpasingse office ki thabak na miraiba masagi thabak na luna lauba masi kaya pamjade masagi tawpham thokpa mathauni khangadabani aikoi aduda manglem kauba lengaki secretariat ta thabak tawba nupa ama lei numit khudingi nongan phung tawrakpada magi ahal oiraba makhol bobo lauraba Vespa do dut haina ngangbagi tanja du da makeup hek thoi pungning da khalli aikoi lekai da macha nungsibase manglemdagi henba leite macha tuition laururaga mayumda chaurangna pung 9 taramdai da halai adudagi chak chaboi chadaboi office amuk chatli nungthil pung 3 makhai tabada office tagi amuk halai hek halakpaga machanupado puduna amuk chatki aduga numidang pung 9 tabada mayumda amuk halai mase numit khudingi manglemgi kaiba yadraba sinthani aidi manglemgum isagi damak nongmada pung 5 taruk kaithokpa ngamde punsi hingnanabgi damak chana thaknana mayonba dukan macha ama famjai ayuk pung 8 tagi numidang pung 9 phawba dukan da punsi leli aisu aigi isasing ase mithoi mihen oihaningi adubu makhoigi damak matam kaithokpa ngamde adubu tawbadi isasingi damak yumda oja ama hainaraga lairik takhalli manglemgi masasinga yengnabada isasingdo maning thungamdaba yai aigi haibabu ayamba matamda numidang isasinga mamaga khoi punna sak chaminaba khudingda yumbalon yawba wari kaya ama hek libi makhoina hayeng chauraklaga mayum makai panu matam yoraklaga loksing oijanaba chak sana aina wari ama liba horaklami yengoi aigi marup engineer sayep ama lai piklingai dagi mana luna sana tawjaba mana yamna nungsijaba machanupa ama lai yamna kethok mokthokna yokjaba machani machanupa do umang loisangi officer ni magi nupi adusu laingaki thabak ama tawi nongan baga office na bohonabada yumgi thabak amata tawde yumgi thabak kupnom ayamba manembok na honai mamong nupi ado khara lamket lamhai manem maku suki na satte machanupa ado matam khargi matungda magi nupi gi khudombi da laiduna pukhre hai machanupa ado nupi mawa laubadagi chakhum tongan khre hai yamna nungaitana aigi marup engineer aduna wari tawrami isasa khanduna yengu nakhoibu chawnanaba awa ana kaya mayokna duna yokpi thakpiriba mama mapabu mirai biba luna sana tawbidaba haibase masa oiba singi lichat natte mama mapabu mateng pangningdaba nungsina tawbidaba masa amata kaidongnungda nungaiba yaroi nongma amasu aina isasingda wari amaga amuk liduna tahalli nakhoi khanglamgani aikhoi maning lekai tada tomalgi masasingdo machanupaga nupiga animak mapana ngamna laikre machanupado magi nupiga punna mapallamda thabak tawkhre machanupi aduna mayangda mayum pankhre miramda laikhiba haibase sikhibaga pangkhakni masasing aduna nongmata mama mapado kari sari kari thakli hanglakkhidre
ता तोमाल मतै मनाव अनि अदो इंथोकना निंगबा कायना हिंगली मतम अमदा मीना सन्मान तौरंबनी ममा मपाबु नुंसी खंगदबा मखोयगुंबा मचासिंगसे पोकलुबगी करी कानरी सिरमदायदा कयादा मराइबक थीख्रबा मतै मनावनो मतमना असुम असुम हौखिदुना अखोई लैकाईगी मंगलेमगी मचानुपादो लाइक लाइसु तंबा लोयरदुना लैंगाकी असौब थबक अमा पाइख्रे थबक तौब सही फाद्रिङैदा नुपी अमा पुसिलक्तुना चाउना लुहोंख्रे मंगलेम मचा सेमदा वाजखिबा मयाम अदुगी मही चाबा फंगजरे थबक अचौबा तौरुबननी खंगदे इना कैरा खुनबी नुपी लौरुबननी खंगदे मंगलेमगी मचानुपागी साजत लिचत नोंगम नोंगमगी होंगलक्ली लूना चाना तिनरंबा लैकाईगी ममानबसिंग कौना लाक्नखिद्रे वागासे चाउना चाउना ngangle नहा ओइरिङैदा अपाम नुंसी खंगलक्तबना मंगलेमगी मचादो हौजिक्तदा मागी नुपी अदो लाई तारकपगुम लूना चाना तौरी मागी नुपीना हाइबा वादा मा हिक्तोकपा ngamde मागी नुपी अदुसु यामना मराई हाइगल्ली मनियम मकुगी थौगल्दी लायरदना नोंग हेक nganbaga make सेमदुना लई थबक एंखांगा अमता याउदे नुमित चुप्पा टीवी ममांगदा लई मंगलेमगी मचानुपागी नुपीना तौबा थबकता पामदबा कया लैरबसु मचानुपा अदुना वा अमता मागी नुपीदा हंगतना ngangbा सकपगी शक्ति लैजदे नुपीगी सरौदा माबो हेक पोकपीरिबा ममा मपा फावबा हन्ना येंगहंदबा ngami ममा मपा मिराइरक्ले लूना खनबीद्रे नुपीगी हकंदा ममा मपागा तोयना लाउनरक्ले अंगकपनी नुपीगी शक्ति असिसु तौगे खनबदा ngamdaba लैते नुपीगी सक्तमसे मपान थोंगदा याम थोट नाउना उरबसु थमोई मनुंगददी नुंगदगी हेना कल्ली मतमना ओलकपगी मतुंग इना हौजिक्सिदा नुपी ओइबिगी इंग तप्पा लिरी खोइरिबा लिचत साजत नोंगम नोंगमगी मयेंग तारकली इंगना सिंगना नुंगाई याई फना पालंबा मंगलेमगी इमुंग मखोंग तुपलबा युमगुम किंथबा हौरकले मतम पुंबदा नोकफेट नोकफेट तौदुनता लैरंबा मंगलेमगी माइथोंग अवाबा सकोन पुख्रे कैरोई लैकाईगा कया तोरोट खोंदानखिद्रे नुमित चुप्पगी चिंता तौदुनता लैख्रे मतम अमदा तुम्बा चाबा नोंजु नोंसा खंगदना मसातबु मी ओइबा ngamlabadi बदी खंजखिबा मंगलेम पुंसी अहल ओइरक्लबा मतम असिदा अचौबा इपाक अमदा इराकनबा हौरक्ले असिरा मसा सेमनुबगी महै ngasisu uri mitta sangsangna मंगलेमना मचानुपाबु मागी हनुरबा बेस्पादा हापतुना ट्यूशन थिनबा चटपदो